Үтүө күнүнэн күндү дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Черова Айгылаана, Николай Алексеевич Брызгалов аатынан Индигир орто оскуолатын алтыс кылааһыгар үөрэнэбин. Үлэм аата Эрчимэн Бэргэн уонна Добрыня Никитич айымньыларга тэҥ өрүттэрин үөрэтии. Мин кыра эрдэхпиттэн ааҕарбын сөбүлүүбүн. Олоҥхону саха литературатын саамай улахан баайынан ааҕабын. Быйыл Эрчимэн Бэргэн олоҥхону ааҕан баран айымньы геройдарын нуучча бухатыырдарыгар майгын майгыннаппытым. Уонна тэҥнээн көрөргө санаммытым. Добрыня Никитич уобараһа нуучча норуотугар чугас, эйэҕэс майгылаах, сүдү күүстээх, чиэһинэй герой буолар. Айымньылары тэҥнии олорон саха да, нуучча да норуоттара өй-санаа олоххо сыһыаммыт майгыннаһар диэн көрдүм. Тэҥнээһинтэн тахсыбыт сүрүн түмүктэрим манныктар. Бастакынан, Эрчимэн Бэргэн уонна Добрыня Никитич сүрүн идеялара биир эбит. Ийэ дойдуну көмүскээһин, сырдык олох уонна кырдьык туһугар охсуһуу. Олоҥхону олоҥхоһут, былинаны сказитель толорор. Сүрүн геройдара бухатыырдар, абааһылар, өстөөх биис баһылыктара буолара көстөр. Бухатыырдар уобарастарыгар киһи аймах үтүө хаачыстыбалара бары түмүллүбүттэр. Норуокка тулхатыйбыт иэс, кырдьыктааҕа этии, чиэс өйдөбүллэр бааллар эбит. Сүрүн тиэмэлээхтэр абааһыны кытта охсуһуу, кэргэн кэпсэтии, өһү ситиһии, атын дойдулар талабырдьыттарыттан төрүт сири көмүскээһин баар. Бухатыырдар киһилии саҥарар аттаахтар, аттар иччилэригэр көмөлөһөллөр. Ат бу икки норуокка ытыктанар кыыл буоларын көрдөрөр. Олоҥхо уонна былиина тутуллара биир. Уус-уран ньымалартан омуннааһын, гипербола, эпитет, тэҥнээһин, сравнение бааллар. Бухатыырдар тас көрүҥнэрин хоһуйууга эпитеты гиперболаны ордук туттубуттарын өйдөөн көрдүм. Холобур, гипербола хара саһыл кутуругун харсыыннара уурбут курдук халыҥ хаастардаах эбит диэн Эрчимэн Бэргэни ойуулууллар эбит. Былинаҕа эпитет «Глазозорки кудри русые» диэн Добрыня Никитич итинник диэн ойуулууллар. Сэп-сэбиргэл хоһуйуутугар эпитет уонна гипербола туттуллубуттар. Былинаҕа латы кольчужные, тугой лук разрывчатый. Олоҥхоҕо тоҕус халлааҥҥа Уһуутуу сүүрэр уһун ньургун саалаах диэн. Айымньылар түмүктэригэр сырдык күүс хараҥа күүһү кыайара миигин үөрдэр. Манна икки норуот дьоллоох олоххо тардыһыыта ыра санаата көстөр. Бу айымньылары тэҥнээн бараммын салгыы атын омук айымньыларын тэҥниэм диэн эрэнэбин. Болҕомтоҕут иһин махтал.